selarok kering kan ke lang te pan khabar mun tong khamung yang no to phanu na chuk jagwang no chui Hello, bayap song bahai tong lai kahmlo tong na kha khayo bayap song hingke bayap song tinini video hingke belai no joli jak suka sini rajbai oksa bukhol jek naithok tino belai no joli jakha bo bini ko ok khnai nai naithok tini ko ok khnai nai belai no joli jakha sini rajbai hingke tangai joli jaka hun male o bukhol jek naithok ti bo saka Facebook o selaro kri hingke belai kheno sa khamo video rok reels rok khainani belai kheno aram nang khamo hingnya saka sini bukhol jek naithok ti selaro kabang ma text khailayo comment hanja khailayo buri dongno hai hinnya saka sini bukhol jek naithok ti selaro Facebook o kri hingke belai kheno aram nang khamo belai kheno sadin khe tongoi mang khamo buri rok hingnya saka o Facebook o selaro no bat khairike belai kheno sanai hinnya sini bukhol jek naithok ti saka hingke tei bo saka tei o dunia o selaro kri hingke buri rok sadin khe tongoi mang khamo bindas ke ri bara bara pen bara bara hingke tei langti rok hingke bo tongoi mang khamo nijini ichha ke sadin gota ke tongoi mang khamo selaro o dunia o kri hingke hai hinnya saka sini bukhol jek naithok ti hingke bini khoktinya norong khnai manai sini bukhol jek naithok ti samani khoktinya norong khnai manai hingke akok no khnai sini rajbai sajaglia belai khano joli jakha o bukhol jek naithok ti no bo kulkha bre marke joli jagai kulga hingke norong khnai manai sini rajbai kulmani joli jagai o bukhol jek naithok ti no hingke bini khoktinya norong khnai manai sini rajbai stamo sakabo hingke video nani sekang jara subscribe khaije hingke subscribe khaina ditabongno hingke like comment tai share khai thani hingke faidi bisilere wisang video na legena bayap song sini rajbai joli jakmani hingke tai o bukhol jek naithok ti bo selarangno asuke nasil jakmani hingke tai joli jakmani hingke o Facebook rok comment hanja khaimani selarok hingke o Facebook o selarok kri hingke belai khano sakhamu hnoi samani sini o bukhol jek naithok ti hingke o dunia o selarok kri hingke belai ke sadin ke tongoi manbai khomo buri rok ri bara bara pen bara bara ke ichha mote ke hani kolik balik ke khaja phonogoi kislang phonogoi tongoi manbai khomo hingke o selarok tongoi se sengtabo asuke bejal nangai tongo hene saka selarok kri hingke tele selarok kri hingke belai khano sakhamo hne saka sini bukhol jek naithok ti faji ngalegena video ani mate video rong no akai ja soka to busi yok je ting ma khayu ani follower rong ni jare ani naithok tini video no ma khai tinai hutebo uskang si norong no phunu pai opani video no tabuk tai waise ma phunu pinai ho khayang la ani follower ana borok khamya ni penai abani bagui kicha ma khlainai boni kong na kicha khana ne gedi narok e dunia wa selarok kering kan ke seng buri rok ekdom sadin chi tam ning kan ke senglai buri ba buri ni feeling no bujiwo mane ke je kuno kan mani chumani te dekhe digi phan kata selarok kering kan ke lang te pan khabar mun tong khamung wow ini kirina o e selarok dunia tong no pura dunia ekdom hamya sanam jago bahai jangka boni kokra khana to na blai khana to tong namla bo sawo o dunia o selarok kurui hingkang klai every no santiong kamu buri rong ni bagui pen bara bara obo yang sikani bara bara osom rok lai kesak rok lai pingkara rok lai anu nyai guri ma kamu hu lama lama aram khlai tong ma kamu hu phe haloi thanda khlai lang tik phoslong khlai tong ma kamu hu wahai ini sawo selarok kurui hingkang klai dunia santiong kamu buri rong ni bagui hingkla bono kai chako khanai ang dos selarok kurui hingkla ni bagai kaham no o selarok kurui hingkang klai nungara asai kamu ai nini ama babu nono kosto kla asai ti phekena ble nini ama no thangai sumuji nung bahai kla asai kha nini ama saijung de nono bakhna saijung de nono kari tukhna nini ama kicha thangai sumuji na selabai de man na buri de man e ama kicha thangai sumuji nini ama no nung ha kicha nu wansuk biya babiya temani si abde ko roksa munu jesi ko bli siru ani la simani nini kong no khna unya nung wansuk ya babiya oi bahai kla selakuri klai chantiong kamu ni sa ko na selakuri inglai nung mai masa kamu na mui masa kamu na nung dius o dunia o sungsara nung na chok lai tong ma kamu ha tong mia kamu nung jebo ta kosom sumunya imti pita kanyoi abo sumunya phunung mane abo sasi phunung mia kamu o selakuri inglai nung selajen kuru ini sawo ang ba nini bodla laji jago nini makhang ba sorok de khaba gei phaija ha sorok si khaba gei phaijang na nini makhang ba sui pistol makhang haisible
सुई पिस्तल मखां सुई सिकक रक माइथुगो तत्रा दावे कं मिया रक आमते हाजिबले निनि मखां बा नुं बा तामने आसु लासि लिया बा अंखौ हाय निनि बदला बा फेसबुक नि बर रक सासि लासि जाखि रुना ओ दुनियाव चला कुरिखले हाम कामहु बुइनि बागैले हामियाव नाय निनि बागैले गाहाम नं खामो bo langti ong ani musuk jago hul selara kurik lai nung ba already si langti ong jak le tai bai ta langti no ong ani musuk jak no hai able ki che sai khna ro ga na comment section no buji ka de na thate no nang nai thok ni tong mani nung nai thok ya ta ki sa ba kha bai ni hamya si asuk le boro hamya nung already si langti ong jak tai bai ta langti no ong ani musuk jak sagadi ni kaisa video ani ara nai thok le ha pai jak nu bu nu phai jak ang hi hi tumi koro okon oi si to তুমি করো অখন আছিত বুঝি খাদা আবার তামা ভিডিও নুং আবার বুঝি পাই খানা তাই সেনা নাং যাও ওই দর্শক নরং বাগি যাবো বনি বাগি শিক নর খুঁজো টাকা যাব তেহর ন বস খুঁজো মাকান যাব ন ইচ্ছা নাই ঠকলাই রোজাক তুমি করো হি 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 কই সাই হি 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 আম কারি মানু তফান কারি লিয়া তাই এই আমতে হেকলে রোজাক নাই থংমানি ওয়ান্ডারফুল আফরকলে কিসা হাইয়ং জাক তাকলাই হাইয়ং জাক তাহানো তাকলাই কিসা নাই থবি ফাইজাগলি বসাও বনি মখাং চিত্রা হিনো বুইবানা nai chogia hu bo ani khukchi kotor khukchi kuwara buku kotor bukung kolok hai ni hinu bo no ingli ni buku kotor no ba kotor no hinai ni bukung kolok no ba kolok no hinai ta nung sitra no hinai nai thok ba nai thang no hinjang nai ta buino na sitra hin pa nang le no nai thak chi no nai chok lu nung bai la ang ga na hai kli yak rom lai lai nyai hai kli ka no yak ru nyai nung bai hai kli kisa kok salai ani musu go ang hai kli ni thani dialog ro bu surung ga ni ta no kisa micha chalarong no nai sile jang mani chalaro kuri kli dunia choli thang hu ni bagoi bunyi bagi lihat solik lo, nungla kon already si langti ongi pajak le nung tay pura celana nang naik ba, nung ba ani juta kisi ko iba juta sufi dam kurip le ni, buji kadeno, asla kuring kangke nung, mai de masa kamu mai de milik kamu, ni nama babu bani ni kok rok kena kangkle pasi rok pan si cai tui tang nanya, lasi jang mani, nana nai sirin ni nama babu ni bidi rong no, lasi jang man tui tanai, nung mutu bupang ba pasi cai nyai tui di, nung hai buri ro, buji kada, nung hai buri tongi bu, o des soli wo, urui bu, o des soli wo. Nono ang Instagram ni Facebook ni malik roh klai ta bench klai ro kamu wa che a suk le nai ma liang nono to phanu nai tuk jagwang nono chui Hingke bayap song norong to video nugui bangkana sini buku zeng nai chok ti zoli jaganya bos samani selarok dunga ewo kere hingke belai kena sakamu hunanya samani hingke tai Facebook o selarok kere hingke belai kena arab nang kamu Facebook tungganya hunanya samani sini buku zeng nai chok ti hingke norong to bini kok tinya norong kanai mangkana hingke bayap song norong bahai unjaka kisa komen kanya sadi hingke tai sini rajbai zoli jaganya o buku zeng nai chok ti no pul mani bo norong bo bahai unjaka bayap song abo bo komen kanya sadi hingke tini bagai asong no ungsenai hingke jara subscribe khai je hingke subscribe khai na di tabung no hingke like comment tai share khai thani hingke tini bagai asong no ungsenai bayap song hingke norong mohai video norong interesting video nai mana bagai hingke norong subscribe like comment tai share khai di asong no tini bagai asong no ungsenai next video te samala kenai bayap song dana